ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e kei tuku taimi ʻa e ʻAfiona maʻamautolu ke fai ai ʻemau teu ki ʻitāniti na. Fakafetaʻi ʻoku mau laumālie ʻOtua ko e teu ʻoku fai, ko e fō homau kofu fakahinehina ʻi ho taʻataʻa. Pea ngaohi ʻaki ʻemau moʻui hoʻo folofola ʻaho kotoa pē ke mau hoko ko e kau angatonu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau kole ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hiko e veve mo e kovi mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo homau loto, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola ʻoku ʻamanaki ke mau fanongo ki ai, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni, ʻa e lotu Tohi Tapu, ʻa e lotu fakahinehina kitautolu ki ai mei he Tohi Tapu, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻOtua ko ʻetau Tamai, ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Tau fononga mai foki eni he tohi Selemaia. Tau aʻu mai kia Selemaia vahe 6 ʻi he ʻaho ni, ka tau sio ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻe Selemaia, ko e kuonga ko eni ko e taʻu eni ʻe 600 kimuʻa ʻia Kalaisi. ʻA ia ko e tohi ko eni ia mo hono fekau, fakafuofua mei he taʻu ia ʻe 3000, taʻu ʻe 2600. ʻA e fuoloa e fekau, ʻa e tohi ko eni, ʻa ia naʻe hiki tohi. Pea ko hono ʻuhinga foki naʻe hiki tohi ai ʻe he kau palōfita ko eni, ʻa ʻAisea, Selemaia, ʻIsikeli, mo e kau palōfita kotoa pē naʻe hiki tohi ʻenau ngaahi tohi. Koeʻuhi he ko e folofola ko ē naʻe tukuange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, naʻa nau ʻilo, pea naʻe fakahā ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, ʻe hoko ʻo ʻaonga e folofola ko ia he ngaahi toʻu tangata kotoa pē ʻo aʻu mai ki hotau toʻu tangata. Pea tau fanongo ki he folofola ko eni, ʻoku lea hangatonu mai pē kiate kitautolu ʻi he kuonga. Hangē pē ia naʻe ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia pea mo Selemaia ʻene palōfita, ʻa e meʻa ʻe hoko ʻi hotau kuonga. Pea tau sio, tau lea he vahe ʻuluaki, vahe 2, aʻu ki he vahe 5, ki he fakaholomui, ki he kovi ʻa e siasi, ko e siasi eni naʻe lau ko e siasi ʻo e ʻOtua. Pea ʻaho ni, ʻoku ui ʻe he ʻOtua e kakai ke nau hola mei he siasi ko ia. ʻA ia, ko e ngaahi fakakaukau ʻe nima ʻa Selemaia vahe 6, ʻoku tuʻu ʻo fakahinohino kitautolu ke hola mei he siasi ko ē ʻoku nau liʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuluaki, ʻoku pehē ni: ʻOku uki ʻe Sihova hono kakai ke hola mei he siasi kuo liʻaki e folofola, he ʻoku tuʻunuku mai ha kovi mo ha maumau lahi ki he siasi, koeʻuhi ko ʻene liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki ia ki he 7, Selemaia vahe 6, fanongo kau lau. ʻE haʻa Penisimani, mou hola mei Selusalema, pea mou ifi ʻa e talupite ʻi Tekoa, pea fokotuʻu ʻa Pete-Hakelemi ha fakaʻilonga, he ʻoku ʻilonga mai ha kovi mei he tokelau, mo ha maumau lahi. ʻOku ou fakaʻosi ʻa siʻi fefine hoihoifua mo fakananivi, ʻa e taʻahine ko Saione. ʻOku haʻu kiate ia ʻa e kau tauhi mo ʻenau ngaahi tākanga, ʻoku nau fokotuʻu honau ngaahi tēniti ki ai takatakai. ʻOku nau kaikai takitaha he meʻa ʻoku feʻunga mo ia. Mou lotua ʻa e tau ke fai ki ai, mou tuʻu ka tau kapa hoʻatā. ʻOiauē kitautolu he kuo pale ʻa e laʻā, kuo fakalōloa atu ʻa e malu ʻo e efiafi. Tuʻu ka tau kapa poʻuli, ʻo maumau hono ngaahi palasi, he ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti. Tā hono ʻakau ʻo tanu pukeʻaki ke fai ki Selusalema. Ko ia ia ʻa e kolo ke ʻekeʻi. Ko loto kolo, ko e koto fakamālohifoa pē. Hangē ʻoku fakapuna atu ʻe he fauniteni hono vai, ʻoku pehē ʻa e fakapuna atu ʻe he kolo hono kovi. ʻOku ongoongaʻa ai ʻa e fakamālohi mo e faʻao, ʻoku feʻao ai pē mo au ʻa e mahaki mo e kafo. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Manatuʻi ko e ngaahi meʻa ko eni, ko ha ngaahi meʻa pē eni ʻoku ou ʻai pē ʻe au mei heʻeku fakakaukau ʻaʻaku. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu ki ai, ko e meʻa naʻe hiki tohi ʻe he palōfita ko Selemaia, taʻu ʻe 600 kimuʻa ʻia Kalaisi, ke leaʻaki ki he siasi, ko e siasi tapu ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e siasi ʻoku tau kau ki ai he ʻaho ni, ʻa e siasi ʻo e kakai tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e siasi ko eni naʻe tuʻu ʻi Selusalema. Sio ki he fekau ʻoku fai, hola mei ai. Ifi e talupite ke uki e kakai ke nau hola, ʻai ha fakaʻilonga. ʻA ia ko e fakaʻilonga, hangē ha fakaʻilonga hala, tuhu ki tuʻa mei Selusalema. He ʻoku haʻu e kovi mei he tokelau mo e maumau lahi. ʻOku ou fakaʻosi siʻi fefine hoihoifua. ʻA ia ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻosi hono siasi. ʻOua te tau sio tautolu he ʻaho ni pē, ʻō, ko e siasi tokolahi Uēsiliana ia ʻoku toko 30,000 fiha. Ko e fuʻu kolo eni ʻo e ʻOtua Selusalema, ʻa ia naʻa tau talanoa ki ai. Kolo eni naʻe tuʻu ai ʻa e fale pē taha ʻi māmani. Naʻe langa Pea folofola ʻa Sihova, Te u tuku hoku huafa he fale ko ia te u fokotuʻu ʻoku taloni, pea naʻe ʻafio ai ʻa Sihova. He toki talanoa ʻa ʻIsikeli vahe 10 ki he hāʻele atu ʻa e taloni ʻo Sihova mei he fale, koeʻuhi ka fai hono fakaʻauha he tau ʻa Pāpilone. Sio, ko e ʻuhi te u fakaʻosi ʻe au hoku siasi, kāinga. ʻOua te tau futa ʻaki, te tau ʻafungi, ʻo tau pehē, ʻō, ʻoku ou kau au ki he fuʻu siasi lahi, heʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha e Metotisi mo e Uēsiliana, sio ki māmani, global e siasi he ʻaho ni. Ko eni talamai ʻe Sihova te ne fakaʻosi siʻi fefine hoihoifua fakananivi, ʻa e taʻahine ko Saione. Manatuʻi ko e kolo ē naʻe fili ʻe Sihova ʻa Selusalema ke tuʻu ai e siasi ko eni, ko hono siasi ia naʻe ʻange ki ai ʻene folofola. Sio, ne uki ʻe ia ʻo haʻu e kakai ia ko e fuʻu tākanga. Fokotuʻu mai honau ngaahi tēniti takatakai. Pea te nau ko e tuʻutuʻuni ē, mou lotua, te tau ʻohofi. ʻA ia, haʻu e fuʻu kakai ko eni ʻoku nau lotu mo nautolu. Hanga he ʻOtua ʻo fakatonuhiaʻaki ʻenau fakaʻauha ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Tā hono ʻakau. Tanu puke ʻaki. Fai ki Selusalema ko ia ʻa e kolo keʻekeʻi. Ko loto kolo ko e koto fakamālohi. ʻA ia, sio ki he meʻa ʻoku hoko. Ko e koto fakamālohi pē fuʻu kolo ē. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha lelei ai. Ko ʻenau ngāue ʻoku fai, fakamālohi e kakai ke foaki mai ʻo tau sio ki he meʻa ko eni ʻoku fai he tau siasi Uēsiliana. Hono meʻa ʻoku fai ko hono fakamālohi e kakai ke toʻo ʻenau paʻanga. Ka pehē ki ha taimi tau fakakaukau, tau fanongo atu pē, ʻō, ʻetau misinale ko eni te tau ʻave tautolu e silini mai siʻi kau uitou, mo e kau tamai mate, koeʻuhi ke te nau ʻomai nautolu ʻenau silini, misinale, ʻoku lau miliona e misinale ʻa e siasi. Pehē pē ke tau fanongo, ʻoku ʻamanaki pē faifai pē pea nau fanongo, ko e koto fakamālohi e kolo. Hangē ʻoku fakapuna he fauniteni hono vai, sio ki he lau ʻa Sihova. Pehē fakapuna he kolo hono kovi. Ka pehē ki ha lelei ia ʻe haʻu mei he kolo. ʻOku fakauta, kapau ko au ʻe mana ʻo nau ʻai pē au ke fakamatala ha toe lelei. Ka ʻoku ongoongaʻa ai fakamālohi mo e faʻao. Sio ko e meʻa, faʻao, ē? Faʻao fakamālohi e koloa siʻi kau masiva. Feʻao pē mo e mahaki mo e kau kafo, ʻoku ʻikai ke faitoʻo e kau mahaki, ʻoku ʻikai ke ʻaʻahi e kau kafo, ʻoku ʻikai ke fai ha ngāue kiate kinautolu. Sio ko e meʻa ʻoku ʻikai ke mou hola, he ʻoku tuʻunuku mai ʻa e faingataʻa ia ki he siasi ko eni ʻoku ne fakapuna e kovi taimi kotoa pē. Ko hono ua, ʻoku ʻikai ke nau hola mei he siasi, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe te ne toe ongoʻi e folofola ʻa Sihova. Veesi 8 ki he 12, Selemaia vahe 6. Fanongo kau lau pē, Selusalema, ke ke tali akonaki. Naʻa matanga hoku laumālie meiate koe, pea u ngaohi koe ko e lala, ko e fonua ʻoku ʻikai fai ai ha nofo. Ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti, te nau mātuʻaki fakaeve ʻa e toenga ʻo ʻIsileli hangē ha vaine. Toe ala ho nima ki he ngaahi vaʻa ʻo hangē ko ha tangata toli kālepi ʻo paki mo e talaha. Ko hai te u fai ki ai ʻeku lea mo ʻeku fakapapau ke nau maongoʻi? Vakai, ʻoku taʻekamu honau telinga, pea ʻoku ʻikai te nau lava ke fakaongo. Vakai, kuo hoko ʻa e folofola ʻa Sihova ko e meʻa ke nau manukiʻi, ʻoku ʻikai haʻanau manako ki ai. ʻOsi, kuo u fonu au ʻi he houhau ʻo Sihova, kuo u fiu hono pukepuke, pe ʻi lilingi atu ki he tamasiʻi ʻi he hala, pea ki he hua ʻa e kau talavou ʻoku tutuʻu fakataha, ʻe tala atu, ʻe puke ʻa e tangata mo hono uaifi, ʻa e motuʻa mo ia ʻoku aʻuaʻu, pea ʻe mole honau ngaahi fale ki ha niʻihi kehe, fakataha mo honau ngaahi konga vao mo honau ngaahi uaifi, he ʻoku ou mafao atu hoku nima ki he nofo ʻi he fonua ni, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke nau hola, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻi he siasi ʻe fanongo pe te ne ongoʻi e folofola ʻa Sihova. Sio, ʻe Selusalema, ke ke tali akonaki. Veesi 8, naʻa matanga hoku laumālie meiate koe, pea u ngaohi, ʻa ia ko e fakaʻamu ʻa Sihova ke nau tali e akonaki, tali e fakahinohino ʻa e folofola ko eni ʻoku fai ki he feʻauaki mo e fakasōtoma mo e meʻa malanga ʻa e faifekau, ʻa e fefine. Mou tali e akonaki. He ka ʻikai, ʻe matanga hoku laumālie pea u ngaohi koe ko e lala, ʻikai toe fai ai ha nofo. ʻOsi kamata e ngaohi ʻe Sihova ko e lala, sio ngaahi fuʻu falelotu ʻi Uniting heni, ʻosi maʻu ia he puta. Naʻa mo e fuʻu falelotu ko eni ʻo Pulelaʻā, mo ʻai naʻe lave ki ai hono malangaʻi siʻi tangataʻeiki faifekau ko eni ʻo Matafonua Fotofili, malangaʻi e palesiteni. Naʻa mo e fuʻu fale, naʻe mole mo e fuʻu fale ko ia. He ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Sihova, te u ʻai ke lala e ngaahi fuʻu fale ʻoku mou langa, koeʻuhi kuo mou liʻaki ʻa e folofola, ē? Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Te nau mātuʻaki, ʻe ʻomai meʻa, mātuʻaki fakaeve. ʻA ia ko e fakakaukau foki e toli vaine, naʻe tuʻutuʻuni ʻe Teutalōnome, ka ke ka lulu ho vaine, ʻikai te ke toe ala ki ai ʻo lulu tuʻo ua, te ke tuku ai ha konga maʻa e masiva, tamai mate. Ka ko eni ʻoku tala ʻe Sihova, mou lulu ʻe moutolu ke ʻosi e meʻa. ʻA ia ʻe haʻu hono ngaahi fili ko eni ʻe lulu ke ʻosi ʻaupito, ʻe toʻo kotoa ʻa e koloa fakalaumālie ia ʻa ē ʻoku nofo he siasi. Manatuʻi ko e kālepi foki ko e meʻa ʻoku ngaohi ʻaki e uaine ke ʻomi fiefia, ʻa e mole, ʻa e fiefia. Ko e tui ko e meʻa ʻoku hoko, ʻoku lahi e ngaahi mafasia e kakai, ngaahi kavenga hilifaki ʻe he siasi pea ʻoku mole fiefia. ʻOku ʻikai ke kei fai fiefia e lotu. Kuo fai mo e lāunga, mo e mafasia. Tui pē au ko e meʻa ʻoku tala mai, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻilo ha kakai nau tala mai meʻa ko eni, ka ko e meʻa eni ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua ʻoku ʻafio ki he loto e kakai kotoa. Ko hai te u fai ki ai ʻeku lea mo ʻeku fakapapau ke nau maongoʻi? Sio ki he meʻa ʻoku hoko. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke nau hola mei he siasi ko eni, ʻikai ke kei ongoʻi, ʻikai ke kei maongoʻi. ʻA e lea ʻoku lea pē, lea pē, ʻikai pē ke maongoʻi. Taʻekamu honau telinga, ko e teʻeki ke tuʻusi e kakano mei he telinga ke lava ke ongo ki he meʻa ʻa e Laumālie. Fanongo pē ki he telinga ki he meʻa ʻa e kakano, meʻa ʻo māmani, meʻa ʻo e matelie, ki he lau e paʻanga mo e hā, ngaahi meʻa pehē. Fakaongo e telinga e faifekau kotoa ia feituʻu te ne maʻu ʻene paʻanga, ngaahi meʻa pehē, pea ʻoku ʻikai ke lava ʻo lea he moʻoni ʻo e folofola. Fakaongo, ē? ʻIkai te nau lava ke fakaongo, vakai kuo hoko e folofola ʻa Sihova ko e meʻa ia ke nau manukiʻi. ʻOku ʻikai ke nau manako nautolu ki ai. So ko e meʻa pē ʻoku hoko. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau lea maʻu pē ki ai. ʻA ia ko e ngaahi meʻa tefito foki, tuku kehe ange manumanu. ʻOku mahino pē kiate au, tamaiki motuʻa naʻe ʻalu ki he meʻa ʻe taha naʻe ʻoange ʻene kiʻi koloa ʻe he kiʻi, mahalo ko e kiʻi faiʻaho pe ko e hā. Pea ʻalu e finemātuʻa naʻe kiʻi siasi ko ē, ʻoku ʻikai ke siasi ia e kau meʻa ko ē naʻe fai faiʻaho. ʻO pelu e koloa, pea ʻikai ke toe ʻomai e koloa, ka ko ʻeku ʻuhinga ke sio ki he manumanu. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa pē ʻoku nofo hotau lotolotonga. ʻA e manumanu, ʻa e havala, tuku kehe ange ʻetau lau ki he holi pango mo e feʻauaki mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ʻi ai mo e fiemaʻu mafai, mo e ʻotua ʻaki e mafai, ʻoku uesia e moʻui ʻa e kakai Tonga he ʻanga honau kiʻi mafai. ʻAnge pē ha taha kiʻi mafai ka tau ngalo ia ai. Siʻono kaungāmeʻa ko ē naʻa nau tupu masiva fakataha hake, ʻoku ʻikai ke ne toe manatuʻi ʻe ia e kaungā ako mo e ngaahi meʻa pehē. ʻAlu hono ʻatamai ʻona ia he langilau. Sio, ko e meʻa ʻoku hoko. ʻOku ʻikai ke nau toe manako ki he folofola, ʻoku ʻikai ke nau fie fakaongo, ʻoku ʻikai ke maongoʻi e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e siasi ia ko e Metotisi ʻoku tau nofo ai he ʻaho, Metotisi ʻoku nofo ai kakai tokolahi ko ē naʻa tau toe kau Tonga, Tonga ni, mo muli, aʻu ki ʻAmelika. Metotisi ko eni ʻoku tali ai e fakasōtoma. Mou sio ki he meʻa ʻoku hoko, manukiʻi e folofola, pea ʻoku ʻikai ke nau manako nautolu ki ai. Talamai leva ʻe Sihova, kuo ʻosi fonu au he houhau ʻo Sihova. Kuo fiu hono pukepuke. Pea ko e lea eni ʻa e palōfita, lilingi atu ki he tamasiʻi ʻi hala. Hū ʻaki he kau talavou tutuʻu fakataha, tala atu, ʻe puke ʻa e tangata mo hono uaifi. ʻIo, ʻikai ke toe, ko e tō mai e houhau ʻa e ʻOtua ʻikai ke pehē, ʻō, ʻoku siʻi motuʻa vaivai, motuʻa ē ʻoku ketuketu atu ʻe ʻalu ki he siasi fakasōtoma. ʻIkai, ʻe fakaʻauha kotoa. ʻE mole honau ngaahi fale ki he niʻihi. Hangē pē ko e lau ki ai ʻanenai. ʻŪ falelotu eni ko e Siasi Uniting eni kuo ʻosi maʻu ia he puta mo e ngaahi, ʻosi fakatau atu e ngaahi, kuo ʻalu e kakai. Mole honau ngaahi fale, ngaahi konga vao, ngaahi uaifi, mafao atu hono nima ke nofo he fonua ni. Sihova ʻoku mafao mai hono nima ki he siasi, ʻoku ʻikai ke nau kei maongoʻi, ʻoku ʻikai ke nau kei fakaongo, ʻoku ʻikai ke nau kei manako, nau manukiʻi ʻe nautolu ʻa e ʻatu e folofola ʻa e ʻOtua. Meʻa ʻoku nau lau ki ai, e kiʻi finemotuʻa naʻe haʻu ki he siasi ʻo ne fanongo ki he ʻai ʻufiʻufi ko ē ʻulu e kau fefine ʻi he taimi lotu. Pea ko e fefine lotu ko ē lau ʻuluaki Kolinitō vahe 11 veesi 1 ki he 16, ke ke ʻilo ko e meʻa ʻoku fekau ʻe he ʻaposetolo, ko e fekau fakaʻaposetolo ia ki he siasi. Siasi kotoa pē kuonga ʻaposetolo naʻa nau fai pehē. Kau fefine, naʻe ʻai honau ʻufiʻufi honau ʻulu, pea nau ō ki he lotu, ʻa eni ʻoku fai he ngaahi siasi Tonga. Haʻu e kiʻi finemotuʻa ko eni pea ʻai atu e meʻa ko ē, talamai ko e meʻa foʻou ē. Pea ʻalu ai pē ʻikai ke toe foki mai. Sio, ʻa e siʻi kau fefine naʻa nau ō mai pē nautolu pea nau lau e folofola, fakamolū ʻe ia honau loto, pea kuo nau siʻi ʻai ʻe nautolu honau ʻufiʻufi honau ʻulu, nau ō mai ke mau lotu he ʻaho kotoa pē. Sio ki ai. Sai, ko e meʻa hono tolu, hola mei he siasi, he ʻoku nau lau ʻe nautolu ʻoku lelei pē ʻenau ngāue ʻanautolu, neongo ʻenau liʻaki e folofola. Sai, ko e meʻa pē ʻoku tau fanongo ki ai. Fanongo ko e veesi 13 eni, 17 Selemaia vahe 6, ʻoku ʻikai ko e fakakaukau ʻaʻaku e meʻa ni. Ko e hanga pē ʻo fokotuʻu atu e meʻa ko eni tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku lea hangatonu mai e folofola kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Fanongo kau lau atu. He ʻoku nau mānumanu koloa kotoa pē mei he siʻi ki he lahi, mei he palōfita ki he taulaʻeiki. ʻOku ngāueʻaki ʻa e kākā honau kotoa. Pea kuo nau nanivi ʻi heʻenau faitoʻo ʻa e maumau ʻo hoku kakai, heʻenau pehē, ʻe lelei pē, ʻe lelei pē, ʻosi, ʻoku ʻikai ha lelei. Naʻa nau mei mā he kuo nau fai fakalielia, ka tala atu ʻoku ʻikai te nau ongoʻi ha mā. Tala atu ʻoku ʻikai te nau ʻilo ki he laea, Ko ia te nau tō ʻi he tō, ka hoko e taimi ʻo ʻeku ʻeke kinautolu, te nau humu, ko e folofola ia ʻa Sihova. Ko e folofola eni ʻa Sihova, mou tuʻu ʻi he ngaahi kauhala ʻo vakai, ʻo ʻeke ki he ngaahi ʻalunga tupuʻa, ko fē ʻa e hala lelei, pea mou laka ai, pea te mou maʻu ha mālōlōʻanga ki homou laumālie. Ka ʻoku nau pehē, ʻe ʻikai te mau ʻalu ai. Pea kuo u fokotuʻu kiate kimoutolu ha kau leʻo ʻo pehē, mou fakaongo ki he leʻo ʻo e talupite. Ka ʻoku nau pehē, ʻe ʻikai te mau fakaongo. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ke tau fanongo ki he taʻeongo pehē ʻa e kakai ʻo e siasi. Hola mei ai. He ʻoku nau lau nautolu ʻoku lelei pē ʻenau liʻaki ʻenautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Sio ko e kau mānumanu koloa kotoa pē, ʻikai ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Feinga maʻu pē kau faifekau ia ke ʻai kiʻi folau ki muli, ke nau ō mai ʻo maʻu hanau kiʻi sēniti ai. Kae pehē ke ʻi ai ha taʻu ʻe hala ai ʻo mai ki muli ni, ko e feinga mai kau faifekau. ʻEnau haʻu mai ko e meʻa ʻoku ou lea ki ai ʻoku pehē ni. ʻOku sai pē langa falelotu ia pea mo e langa fale faifekau, mo e langa holo. Kapau fekau pē ʻe koe ʻa e setuata mo e kakai ʻo e kolo, ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe, mou heka hē ʻo ō ki homou kāinga ko ē ʻi muli ʻo kole ke masi ke langa hotau falelotu. Ka ke nofo koe mo hotau faifekau fai hoʻo ngāue. Ka heʻikai lava foki. Koeʻuhi ko e mānumanu, he ʻoku mānumanu koloa kotoa pē. Mei he siʻi ki he lalahi, mei he palōfita ki he taulaʻeiki, ʻoku nau ngāueʻaki e kākā honau koto. Sio honau kākā, ʻoku fakafou ko ē ke nau pehē, ʻoua te ʻalu ʻo fai haʻaku feinga paʻanga, ʻoku nau haʻu nautolu ʻo fou mai he feinga paʻanga ʻa e siasi. Ko e kākā ia. Koeʻuhi ke nau maʻu ai ha meʻa mo ha koloa maʻanautolu. Pea kuo nau naniviʻi ʻenau faitoʻo e maumau ʻo e kakai, nau pehē ʻoku lelei pē. Nau sio nautolu ki he meʻa ko ē ʻoku maumau. Tala pē nautolu ʻoku sai pē ia. Sio nautolu ki he ngaahi maumau lao ko eni, maumau e folofola ʻa e ʻOtua pea nau pehē, ʻe lelei pē, ʻe lelei pē, kae pehē mai ʻa e palōfita ʻosi, ʻoku ʻikai ha lelei. ʻOku ʻikai ke lelei ʻa e faifekau ʻa e kau fefine, ʻoku ʻikai ke lelei e malanga ʻa e kau fefine, ʻoku ʻikai lelei hono tali fakasōtoma, hono tali e konā ʻa e kau faifekau ko eni ʻi muli he ngaahi siasi pālangi, ʻoku nau konā nautolu lau toko, ʻoku nau siasi pālangi pē nautolu. ʻOku ʻikai ke lelei e ngaahi meʻa ko ē ke fakalusa he konā. Sio ki he ngaahi meʻa ʻoku tau liʻaki ʻe tautolu. ʻOku ʻikai ke lelei hono fakatetenga e kakai he misinale mo e ʻai paʻanga ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke lelei. ʻOku ʻikai ke lelei e meʻa ko ia. ʻOku totonu ke ʻi ai ha taimi ke tau ʻofa ai ki he siʻi kakai. ʻOku ʻikai te nau mā nautolu, sio. ʻOku ʻikai pē ke ha mā ē, ʻoku ʻikai ke nau mā, nau meimei mā, ko e lau ʻa Sihova. Nau fai fakakaukau taha atu, ʻoku ʻikai pē ke nau ongoʻi mā nautolu. ʻOku ʻikai te nau ʻilo ʻe nautolu e laea, ko e laea foki ko e ʻilo kuo ngalivale ʻa e meʻa pea te mā ai, ʻikai. ʻIlo e ngalivale ko e ʻikai pē ke nau mā nautolu. Nau lea fakalotolahi, ʻo, te tau manavahē tautolu he fai ʻo e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku kau ʻa Sihova ia mo kitautolu. Ngaahi fakalotolahi ʻa e kakai ʻoku fakafefeka honau loto ʻonautolu, ʻoku nau manuki, ʻikai ke toe maʻongoʻonga e folofola ʻa Sihova. Sio ki he meʻa ko ē, talamai ʻe Sihova, he taimi ʻeku ʻeke kinautolu, te nau humu, ʻa e palōfita mo e taulaʻeiki, ʻa e palesiteni mo e kau maʻu lakanga mo e kau faifekau pule mo e hā fua. Ngaahi lakanga fakalotu ko eni. ʻA eni ʻoku tau pōlepole, te nau humu kotoa pē, koeʻuhi ko e meʻa ko eni ʻoku nau fai. Sio, ʻoku ʻikai ke nau kumi nautolu ki he ʻalunga tupuʻa, ke nau pehē, ʻe, mou tuʻu he ngaahi kauhala ʻo vakai, ʻeke ko fē ʻalunga naʻe ʻalu ai ʻetau ngaahi mātuʻa. Ko fē hala lelei. ʻA ia ko e ʻuhinga e palōfita, pea mou laka ai. Pea mou maʻu mālōlōʻanga ai ki homou laumālie. Ka ʻoku nau talamai nautolu, ʻikai te mau ʻalu mautolu ai. ʻA ia ʻoku nau ʻiloʻi pē nautolu e meʻa ʻoku lelei, ka ʻikai ke nau ʻalu nautolu. Nau fou pē nautolu he kovi, sio. Nau lau ʻe nautolu e kovi ko e lelei. ʻA ia ʻe ʻOtua fokotuʻu ha kau leʻo. Heʻikai hala ke tau pehē ko e leʻo ko eni, ko e kau leʻo eni ʻoku fai atu e fakatokanga. Fakaongo atu e leʻo e talupite. Manatuʻi ko e meʻa naʻe fai he ʻaho ko ē kapau ʻe haʻu ha fili. Pea ʻoku tuʻu leva e tama leʻo, ko e tama leʻo naʻe tuʻu he taualeʻo ko ē kolo, Niuvakai. Ifi e talupite. ʻE, ke fakaongo ki ai e kakai pea nau hola, pe te nau ōmi ki he tau. Ka ko eni ʻoku ifi atu e talupite, talamai nautolu, ʻikai ke mau fie fanongo mautolu ki he talupite ko ena. Ifi atu e talupite e fakamaau ʻa e ʻOtua, tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ha fakamaau, ko e hā e ʻOtua ʻoku fai fakamaau? Ko e ʻOtua ʻofa pē eni, ʻoku ʻikai ke toe ha ʻOtua fai fakamaau he ʻaho ni. Tokua ko e ʻOtua fai fakamaau ko e ʻOtua motuʻa ia, kuo ʻosi mole, ʻosi hanga he kau filōsefa ia ko eni, kau teolosia ia ko eni, nau mataotao mai, toketā mai Tohi Tapu, ʻosi hanga ʻo tāmateʻi e ʻOtua ko ia, ʻoku ʻikai ke toe ha ʻOtua pehē ia talamai. Ko e ʻOtua ʻofa pē eni, tokua ʻofa pē ia, ʻikai pē te ne liliu ʻe kitautolu. ʻIkai pē te ne hanga ʻo fakaʻauha kitautolu heʻetau tali e ngaahi meʻa ʻoku taʻehoa mo ʻene folofola. Ko hono fā, hola mei he siasi. He ʻoku nau liʻaki ʻe nautolu e folofola, kae fakakaukau pē nautolu ʻoku lelei ʻia ʻa Sihova heʻenau feilaulau. Veesi 18 ki he 22. Hola mei he siasi ʻoku nau liʻaki ʻenautolu e folofola, ka nau fakakaukau ʻenautolu ʻoku lelei ia ʻa Sihova heʻenau feilaulau. Fanongo kau lau atu e veesi 18 ki he 22 ʻo Selemaia vahe 6. Ko ia, fanongo mai ʻa e ngaahi puleʻanga, pea ʻilo ʻa e fakatahana ʻa e meʻa ʻoku ʻiate kinautolu. ʻE māmani, fanongoa. Ko au eni ʻoku ou ʻomi ha kovi ki he kakai ni, ko e ʻatunga pē ʻo ʻenau fakakaukau, he ko ʻenau ngaahi lea naʻe ʻikai te nau fakaongo, ko ʻeku ngaahi lea naʻe ʻikai te nau fakaongo ki ai, pea ko ʻeku lao naʻa nau fakataleʻi. Ko e ʻumaʻaki ʻa e ʻomi laipeno kiate au mei Sipa, mo e kaho namu lelei mei ha fonua mamaʻo. Ko hoʻomou ngaahi feilaulau mōifua ʻoku ʻikai ke ngangatu kiate au, pea ko hoʻomou ngaahi tāmate manu ʻoku ʻikai ke taulelei mai. Ko ia, ko eni e folofola ʻa Sihova, ko au eni ʻoku ou ʻai tūkiaʻanga ki he kakai ni, ke humu ai ʻa e mātuʻa mo e fānau, ke ʻauha ai fakataha ʻa e kaungā nofo mo ia ʻoku hoko atu. Ko e folofola eni ʻa Sihova. Vakai, ʻoku haʻu ha kakai mei ha fonua tokelau, pea ʻoku ngaungaue hake ha puleʻanga lahi mei he ngaahi ngataʻanga ʻo e fonua. ʻOku nau toʻo kaufana mo e tao, ko e puleʻanga manako fakamamahi ia, pea ʻoku ʻikai hanau manavaʻofa. ʻOku ʻuʻulu honau leʻo hangē ko e tahi, pea ʻoku heka hoosi ia. Kuo teu hangē ha toʻa ke tauʻi koe, taʻahine Saione. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, veesi 18 ki he 22 Selemaia vahe 6, hola mei he siasi ʻoku nau liʻaki ʻenautolu e folofola, kae fakakaukau ʻoku kei lelei ia pē ʻa Sihova ʻenau ngaahi fuʻu feilaulau. ʻA e fuʻu feilaulau ʻo e misinale, mo e konifelenisi, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Sio ki he meʻa ʻoku talanoa mai ki ai e folofola. Ko e meʻa eni ʻaʻaku, fakamolemole. Fanongo mai ngaahi puleʻanga pea ʻilo fakataha ʻa e meʻa ʻoku ʻiate kinautolu. Ko e fanga ʻa Sihova fanongonongo ki he kakai kotoa pē māmani. Fanongo ā, ko au eni ʻoku ou ʻomi ha kovi ki he kakai ni. Ko e ʻatunga ʻo ʻenau ngaahi fakakaukau, ko ʻeku ngaahi lea. ʻIkai ke nau fakaongo ki ai, ko ʻeku lao. Nau fakataleʻi ʻenautolu. Sio ki he meʻa, ʻikai ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke fakaongo ia ki ai. Ko e lao, fakataleʻi ia. Folofola ʻa e ʻOtua, ʻe ʻofa ki he masiva. Taha ia ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai he muʻaki siasi. ʻE Ngāue vahe 6, naʻa nau tufa e folofola, pea nau tufa tokoni ki he kau masiva ʻo e siasi. So ko e ongo tefitoʻi ngāue maʻongoʻonga ia ʻa e muʻaki siasi he kamataʻanga. ʻAlu ko ē ʻa Paula ko ē ʻo sio ko ē ki he kau ʻaposetolo ko ē ʻi Selusalema, ke fakapapauʻi ʻene kosipeli, talanoa ki ai ʻa Kalētia vahe 2, fakapapauʻi ʻene kosipeli. Naʻa nau talaange ia ko e kosipeli tatau pē, naʻa ku ʻoatu ʻe he ʻOtua kia koe ke ke lea koe ki he Senitaile, ka mau lea mautolu ki he Siu. Naʻa nau talaange, manatuʻi ʻa e ʻofa ki he masiva. Ko e ongo tefitoʻi ngāue ʻa e siasi, ko fē ia he ʻaho ni? Kuo mole ia, koeʻuhi he ʻoku fonu pē siasi he fakamālohi mo e fakatetenga e kakai ke fua e kavenga mo e tānaki paʻanga mo e langa fale mo e ngaahi meʻa ko ē, mole ai ʻa e ngāue, ʻa e loto e kakai he meʻa ko ē. Sio ki heʻenau meʻa ʻoku fai. Ko e ʻumaʻā e ʻomi laipeno, nau fakataleʻi ʻenautolu e lao ʻa Sihova, ka nau pehē tokua te nau ō mai nautolu ʻo ʻomai e fuʻu meʻaʻofa mei Sipa. ʻA ia ko e laipeno lelei taha ia ʻo e kuonga ko ia. ʻA e kaho namu lelei ʻo e ngaahi fonua mamaʻo. ʻUta mai kaloni mo e ngaahi meʻa ko ē ke fai ʻaki. Mo ʻenau ngaahi feilaulau. ʻIkai ke toe ngangatu e fuʻu feilaulau mōifua ia. So, ʻe tutu e fuʻu pulu mo e fuʻu sipi. ʻA ia naʻa nau kei fai pē nautolu e meʻa, sio, naʻe ʻikai ke nau liʻaki ʻenautolu ʻa Sihova. Naʻa nau fai pē nautolu ʻenau feilaulau mo e maʻu e lotu mo e ngaahi meʻa ko ē, ka koeʻuhi ko ʻenau liʻaki ko ē e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke tukuange e folofola ke lea mai ki honau loto ke liliu ʻenau moʻui. Sio ko e meʻa mahuʻinga ē. Ke liliu ʻenau moʻui. Pehē leva ʻe Sihova, te u ʻai ha tūkiaʻanga ki he kakai ni. ʻE humu e mātuʻa mo e fānau, ʻauha fakataha e kaungā nofo mo e hoko atu. Mou sio, ʻe haʻu e fuʻu puleʻanga ia. ʻA ia ko ʻetau talanoa ko eni ki he tuʻunuku mai houhau ʻo Sihova. Ko e tuʻunuku mai e fuʻu puleʻanga ko ē ʻo Sihova te ne fakaʻauha, he ʻoku talamai te ne fakamaau ʻetau meʻa kotoa pē, pea ʻe laku e kakai kotoa pē ʻoku ʻikai tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui ki he ano afi, ko e mate ʻanga ua, fakataha mo e tēvolo, mo e palōfita loi, mo e manu fekai. Mou sio ko e meʻa, ko e ngaahi meʻa eni ʻe iku ki ai. ʻOku tuʻunuku mai ia pea ʻoku fakatokanga kitautolu ki ai ʻe Sihova he ʻaho ni. Ka sio, ko e ngaahi lea ʻoku ʻikai ke nau fakaongo ki ai. Ko e ngaahi lao ʻoku nau fakataleʻi. Veesi 19 Selemaia vahe 6. Ko e ʻumaʻā ke nau ʻomai laipeno, ʻa e kaho namu kakala, ʻa e feilaulau mōifua, ʻa e fai e ngaahi fuʻu meʻa ko eni ʻoku fai hono foaki. Hā hono ʻaonga? Hā hono ʻaonga? Sio ko e meʻa ʻoku talamai, ʻe tūkia e mātuʻa mo e palōfita mo e taulaʻeiki. Meʻa ko eni ʻoku fai ʻe Sihova ke ʻomai, te nau tūkia kotoa ai ko ʻenau liʻaki mo ʻenau fakataleʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE kāinga, ʻoua te tau fanongo pē ki he meʻa ko eni. Hola koe. Veesi ko e konga ko e fakakaukau faka-15, hola mei he siasi he ʻoku ʻikai ha fakamamahi heʻenau fai kovi. ʻOku ʻikai ke nau fakamamahi nautolu heʻenau fai kovi. Sio, nau fiefia nautolu heʻenau fai e kovi. Hola koe mei he kakai pehē, kakai ʻoku ʻikai ke nau ongoʻi nautolu mamahi honau loto heʻenau fai e kovi, nau nautolu mimio. Pea tala ai ko e leʻo ko eni, fai atu ko eni ko e leʻo fakapoto mo e fiepoto tokua. ʻA eni ʻoku lea atu ke tuku hono liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he siasi ʻi he ʻaho ni. Tala ia ko e, sio, nau manukiʻi. Ko e meʻa pē ʻoku hoko eni, ʻa eni ʻoku lea ki ai ʻa e palōfita Selemaia. Ko e meʻa ia ʻoku hoko ʻi he siasi ʻi he ʻaho ni, naʻe hoko he kuonga ʻo Selemaia. Kau lau atu veesi 24 ki he 29, ʻa e ʻikai ke nau fie fakamamahi heʻenau fai kovi. Kuo mau ongoʻi hono ongoongo, ʻoku vaivai homau nima, kuo puke kimautolu ʻe he mamahi, ko e langā hangē ko e fefine fāʻele. ʻOua ʻe hū ki tuʻa ki he vao, pea ʻoua ʻe ʻeveʻeva ʻi he hala, he ʻoku fakaheletā ʻa e fili, ʻoku haʻo koe ʻe ha fakailifia. Siʻi ʻofefine ʻo hoku kakai, noʻo tauangaʻa pea ke paniefua, fai e tengihia hoʻo meʻa pē taha, ʻa e tangilaulau fakamamahi, he hoko fakafokifā pē kiate kitautolu ʻa e taha vete. Kuo u tuku koe ʻi hoku kakai ko e taha ʻoku sivi ʻa e maka koula, koeʻuhi ke ke sivi mo ʻilo honau ʻalunga. Ko e angatuʻu ʻo e angatuʻu ʻa kinautolu kotoa, ko e faʻahinga fakaaulau, ko e kapa pē mo e ʻaione, ko e faʻahinga maumauʻanga honau kotoa. Kuo keina ʻe he afi ʻa e tapili, kuo tō mei honau haka ʻa e pulu pē. Ko e laufānō ʻa e haka pē, haka pē, he talaʻehai ʻoku mavahe ʻa e kau kovi. ʻOku ui kinautolu ko e feʻi siliva, he kuo fakataleʻi kinautolu ʻe Sihova. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki ai. Haka pē, haka pē, ko hono haka ko e siliva mo e koula ke fakahaohaoa. Ko eni ʻoku haka pē ʻoku ʻikai pē ke matanga e kovi. ʻAtu e ngaahi faingataʻa, ʻomi e ngaahi faingataʻa fakatokanga kitautolu Tonga. Lahi e ngaahi fakatokanga. Sio ki he hulu e tāmate he fonua, naʻe ako Tīsema, naʻe mai kiate au, fakamatala mai kiate au, ʻoku ʻilamutu e tāmate naʻe fai ʻi Haʻapai ʻo tuʻusi e ʻulu tapu mo e, mou sio ki he fakalilifu e ngaahi meʻa ʻoku ʻalu ki ai hotau fonua. ʻOku totonu ke fakafoki mai e tautea mate. Ke toʻo ʻe heʻene ʻAfio, Tupou Ono, tapu mo ia hono fatongia ko e koeli tongitoto ia e fonua. ʻA ia, fatongia fakatohitapu ia. Ko e koeli tongitoto ko e tuʻutuʻuni ke ne fai e sāuni ki he tāmate. Ki he tangata tāmate. Ko e ʻuhinga e tautea mate, ko hono fatongia ia. ʻA ia, ko e ʻuhinga, ko e ngaahi fuʻu kovi ko eni ʻoku hoko hotau fonua. Mo e tala mai ʻe Levitiko, ʻe puʻaki kitautolu ʻe he fonua he kelekele. Ko e fuʻu lahi ʻetau kovi. Talanoa atu ʻe Levitiko he 20:21. ʻE puʻaki ʻe he kelekele ʻa e kakai ko e fai kovi. Ko e meʻa ʻoku uki ai ʻe Sihova e fakamāʻoniʻoniʻi hono kakai. Koeʻuhi ke ʻoua te tau kau hono puʻaki fakataha mo e kelekele. Ko e sio ki he talanoa ko eni, ʻoku mau ongoʻi pē mautolu e kovi, vaivai homau nima. Pea tala ke ʻoua ʻe hū ki tuʻa pe ʻeveʻeva he hala, he ʻoku fakaheletā mai e fili ʻo haʻo. Sio, ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ʻalu ai, ʻo tuʻunuku mai e tuʻutāmaki. Pea ko e uki ʻoku fai, noʻo tauangaʻa, paniefua, tengihia, tangilaulau, fakamamahi. Koeʻuhi he hoko fakafokifā pē kiate kimoutolu e ngaahi faingataʻa. Kāinga, ʻe hanga ʻe he meʻa ʻoku totonu ke tau foki e siasi ʻo fakatomala, paniefua pea fakamamahi, ʻo tau kole ki he ʻOtua, fakafoki muʻa kitautolu mei he tūkunga ko eni ʻoku tau ʻi ai. ʻO tau tuʻu fakataha, manatuʻi ko e talanoa ko eni ʻa e palōfita naʻe ʻikai pē ke fakaongo ki ai ʻa Siuta ia, pea faifai, pea naʻe fakaʻauha e temipale, fakaʻauha honau fonua, pea taki pōpula kotoa kinautolu, pea toʻo kinautolu mei honau fonua. Sio, ʻoku ʻikai ke tau fakaʻamu ke pehē hotau fonua, ka ko e meʻa ʻe hoko ki hotau fonua, ʻi hono liʻaki, ʻi hono manukiʻi, ʻi hono fakasikakaʻi ʻa e folofola, ʻa hotau tala ko e manukiʻi, ko e meʻa muli, meʻa foʻou tokua ia. Sio, pea ʻoku haka pē, ʻoku fai pē ngaahi fakatokanga ia, ka ʻoku ʻikai pē ke mavahe kovi ia meiate kitautolu. Pea ʻoku ui leva ʻa e siasi pehē ko e feʻi siliva. He kuo fakataleʻi kinautolu ʻe Sihova. Kāinga, te tau nofo ai pē he feʻi siliva. ʻIkai ʻoku fakatokanga kitautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e lotu Tohi Tapu eni ʻoku ou talanoa atu ai. Lava pē ke tuʻu koe ʻo haʻu ki he lotu Tohi Tapu. Koeʻuhi ke fakahinohino koe ʻi he lotu mei he Tohi Tapu. Hanga pē koe ʻo fakahinohino, hanga ʻoku lahi pē ngaahi feituʻu ʻe ke fetuʻutaki mai kiate au. Ka ko e ʻuhinga talanoa, ʻoku lahi pē mo e ngaahi feituʻu, ʻalu e kakai ki he Penitekosi, Siosefa, fakamatala ko eni konifelenisi he taʻu kuo ʻosi. Koeʻuhi fiekaia e kakai. Nau ʻilo ʻe nautolu ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻA e tūkunga ʻo e siasi naʻa nau liʻaki e folofola, ʻe ʻikai hoko ʻo lelei. Tamai, mau kole fakamolemole kiate koe, ʻEiki, ʻomai muʻa ke mau fakamamahi. Ko e talanoa ko eni, ʻEiki, fai mei he loto mamahi. Koeʻuhi, ko e liʻaki ʻe ho siasi ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona, nau manukiʻi, nau fakataleʻi, nau talakeheʻi ʻa e folofola ko ē, ʻa ē naʻa ke ʻomai ke pehē, te mau fai pē mautolu e ngaahi fuʻu feilaulau tokua, he te mau hao pē mautolu ai. ʻEiki, fakamolemole kimautolu. Fakamolemole kimautolu ka fakafoki mai kimautolu ki hoʻo folofola. Tokoni mai, ʻEiki. Ngaohi muʻa kimautolu ke mau hoko ko e kakai, ko e siasi moʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻoku tui pea nofo ʻi hoʻo folofola. Tui ki ai, pea liliu ʻemau moʻui ke mau fai ki ai. Tāpuekina ʻaki homau fonua, ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou. ʻEiki, Palēmia ʻo e fonua mo e Kapineti mo e kau taki puleʻanga, kau taki siasi, ʻEiki, fakafoki muʻa ʻa Tonga ke mau foki ki he folofola ʻa e ʻAfiona, ka mau moʻui. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi ki he kātaki tohi mei he fale ni. Fakafaingamālie e polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fakamanatu atu ʻetau ʻōhita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pe ko e efiafi. Tānaki mai e kiʻi fānau, pe makapuna, ʻe koe tangataʻeiki, pe ko e fineʻeiki, pea mou lau e folofola, pea mou lotu. Koeʻuhi ke tau maʻu ha loto ʻapasia. Ko e ngaahi angahala ʻo e moʻui, vete leva. Lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Ke ʻosi e Tohi Tapu hoʻo lau. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki heʻetau polokalama, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.